Txiv Hmoob txiv Suav twb qau loj dua. Es tsis nyob Qee Tub mas xub lam ces ib nyuag Hmoob qau loj dua. Nej nyob Suav teb lom zem dua, nyob Nplog teb lom zem dua? Hais txog qhov lom zem, nyob Nplog teb lom zem tshaj Suav, Suav tsis tshua lom zem rau qhov tias nyias tuaj nyob nyias ib qho chaw tsis nyob ua ke ces xav nyob Nplog teb lom zem tshaj. Es Suav ua zoo nyob dua, Hmoob ua zoo nyob dua? Koj ces hais txog Hmoob Nplog ua zoo nyob tshaj lawm, Hmoob Nplog ua zoo nyob tshaj tab sis mas es Suav kuj txawj ua tab sis mas Suav tsis zoo nyob npaum Hmoob Nplog. Thaum hais txog Hmoob Nplog thiab Suav no koj tsiv txog tus Suav thiab koj tsiv txog tus Hmoob Nplog, koj tau ua txog tus Hmoob Nplog los lawm thiab Suav na. Koj nug tej qhov txawv, nyuaj rau teb tsis tau li, xyov Suav tsis thoob li os. Xyov txog tus Suav tsis thoob li os. Suav, Suav ces ua kiag yus tus txiv tiag. Hmoob es tsis tau ua coob tus thiab tab sis mas ob peb leeg. Ua ntej hov koj yuav koj tus txiv no koj twb ntsib txog tus hluas nraug lawm koj mam yuav koj tus txiv. Tsawg tus lawm? Ob peb tug. Ob peb tug. Ob peb tug hluas nkauj lawm tsis ntsib ob peb tug. Ob peb tug ntag. Ua ntau tej yom. Ua ntau tej mas ntsib Suav. Suav txawj ua dua, Hmoob txawj ua dua? Nkaus na. Suav ntsib ib tug los ob tug? Suav ib tug. Suav ib tug los? Hmoob ces coob yog. Koj tab koj hais thaum yus muaj me nyuam thiab yus tsis muaj me nyuam es nrog txiv neej pw qhov twg qhov zoo nyob tshaj? Thaum tsis tau muaj. Thaum tsis tau muaj zoo nyob tshaj los? Es koj yuav koj tus txiv Suav no ib hmos pes tsawg tej? Tsis nyob tsev. Es thaum nws nyob tsev ib hmos tau pes tsawg tej? Ib teg. Ib teg, ib teg xwb. Koj yog Hmoob xub muab koj ua los Suav muab koj xub muab koj ua, koj ua? Suav. Es Hmoob puas tau ua dua lawm? Puas xav ua Hmoob? Puas xav ua qau Hmoob? Yog ntawd twb xav ua pob tag ces tiv tau kuv tau. Xav ntsib qau Hmoob na. Me noog, nyob Suav teb thiab Nplog teb koj xav nyob qhov twg? Hais kom nrov zog, tho qw. Nyob Suav teb nyob Nplog teb koj xav nyob qhov twg? Suav teb Nplog teb koj xav nyob qhov twg? Yeej xav nyob Nplog teb xwb. Es cas tuaj Suav teb na?